Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let me introduce myself. My name is Rifa Clementia. I'm here. I want to translate this video. The title is What is the Coronavirus? For almost a decade, Selama hampir satu dekade, scientists chased the source of a deadly new virus through China's tallest mountains and most isolated caverns. ilmuwan mencari sumber virus baru yang mematikan hingga ke gunung tertinggi dan goa terpencil di Cina. They finally found it here, in the bats of Shitao Cave. Akhirnya mereka menemukannya di sini, pada kelelawar di Goa Sitao. The virus in question was a coronavirus that caused an epidemic of severe acute respiratory syndrome. Virus itu adalah virus corona yang menyebabkan wabah sindrom pernapasan akut parah, or SARS, in 2003. atau SARS pada tahun 2003. Coronaviruses are a group of viruses covered in little protein spikes that look like a crown, or corona in Latin. Virus corona adalah sekelompok virus yang diliputi oleh protein berbentuk duri dan terlihat seperti mahkota atau corona dalam bahasa Latin. There are hundreds of known coronaviruses. Ada ratusan virus corona yang telah diketahui. 7 of them infect humans and can cause disease. 7 diantaranya menyerang manusia dan menyebabkan penyakit. The coronavirus SARS-CoV causes SARS, MERS-CoV causes MERS, and SARS-CoV-2 causes the disease COVID-19. Virus corona SARS-CoV memicu SARS, MERS-CoV menyebabkan MERS, dan SARS-CoV-2 menyebabkan COVID-19. Of the 7 human coronaviruses, 4 cause colds, mild, highly contagious infections of the nose and throat. Dari 7 virus corona yang menyerang manusia, 4 menyebabkan selesma, yaitu infeksi ringan tapi sangat menular pada hidung dan tenggorokan. 2 infect the lungs and cause much more severe illnesses. 2 lainnya menyerang paru-paru dan dapat menyebabkan penyakit yang lebih serius. The 7th, which causes COVID-19, has features of each. It spreads easily, but can severely impact the lungs. Virus yang ketujuh, penyebab COVID-19, memiliki kedua fiturnya, mudah menular tetapi berdampak parah terhadap paru-paru. When an infected person coughs, droplets containing the virus spray out. Saat orang yang terinfeksi batuk, tetesan liur yang mengandung virus bersemburan. The virus can infect a new person when the droplets enter their nose or mouth. Virus menyerang orang lain saat tetesan liur masuk ke mulut atau hidung mereka. Coronaviruses transmit best in enclosed spaces where people are close together. Virus corona semakin mudah menular dalam ruangan tertutup saat banyak orang yang berdekatan-dekatan. Cold weather keeps their delicate casing from drying out, enabling the virus to survive for longer between hosts, while UV exposure from sunlight may damage it. Udara dingin melindungi lapisan luarnya dari kekeringan, memungkinkan virus bertahan hidup lebih lama di antara inangnya, sementara sinar UV dari matahari dapat menghancurkannya. These seasonal variations matter more for established viruses. Variasi musiman ini lebih penting untuk virus yang sudah umum. Because no one is yet immune to a new virus, it has so many potential hosts that it doesn't need ideal conditions to spread. Namun, karena belum ada orang yang imun terhadap virus baru, banyaknya inang potensial membuat virus tak butuh kondisi ideal untuk berkembang. In the body, the protein spikes embed in the host cells and fuse with them, enabling the virus to hijack the host cell's machinery to replicate its own genes. Di dalam tubuh protein berbentuk duri menancap dan menyatu dengan sel inang, memungkinkan virus membajak perlengkapan sel inang untuk mereplikasi gennya sendiri. Coronaviruses store their genes on RNA. Virus corona menyimpan gennya di RNA. All viruses are either RNA viruses or DNA viruses. Semua virus hanya berjenis virus RNA atau virus DNA. RNA viruses tend to be smaller, with fewer genes, meaning they infect many hosts and replicate quickly in those hosts. Virus
cenderung lebih kecil, dengan lebih baik sedikit gen. Artinya mereka menyerang banyak inang dan mereplikasi dengan cepat pada inang. In general, RNA viruses don't have a proofreading mechanism, whereas DNA viruses do. Secara umum, virus RNA tidak memiliki mekanisme koreksi seperti yang dimiliki virus DNA. So, when an RNA virus replicates, it's much more likely to have mistakes called mutations. Sehingga saat virus RNA mereplikasi, kemungkinan besar akan terjadi kesalahan yang disebut mutasi. Many of these mutations are useless or even harmful. Kebanyakan mutasi ini tidak berguna atau tidak berbahaya. But some make the virus better suited for certain environments, like a new host species. Namun, sebagian menjadikan virus lebih cocok hidup di lingkungan tertentu, seperti spesies yang baru. Epidemics often occur when a virus jumps from animals to humans. Wabah seringkali muncul saat virus berpindah dari hewan ke manusia. This is true of the RNA viruses that cause the Ebola, Zika, and SARS epidemics, COVID-19 pandemic. Ini terjadi pada virus RNA yang menyebabkan epidemi Ebola, Zika, dan SARS, serta pandemi COVID-19. Once in humans, the virus still mutates, usually not enough to create a new virus, but enough to create variations or strains of the original one. Saat di tubuh manusia, virus terus bermutasi biasanya tidak sampai menghasilkan virus baru, tetapi cukup untuk menciptai variasi dari virus asli. Coronaviruses have a few key differences from most RNA viruses. Virus corona memiliki beberapa perbedaan utama dari kebanyakan virus RNA. They're some of the largest, meaning they have the most genes. That creates more opportunity for harmful mutations. To Ini menciptakan lebih banyak peluang timbulnya mutasi yang berbahaya. counteract this risk, coronaviruses have a unique feature, an enzyme that checks for replication errors and corrects mistakes. Untuk menyediakan risiko ini, virus corona memiliki fitur unik, sebuah enzim yang memeriksa kesalahan replikasi dan memperbaikinya. This makes coronaviruses much more stable, with a slower mutation rate than other RNA viruses. Hal ini membuat virus corona jauh lebih stabil dengan tingkat mutasi lebih rendah dibandingkan virus RNA lainnya. While this may sound formidable, the slow mutation rate is actually a promising sign when it comes to disarming them. Meskipun ini terdengar menakutkan, tingkat mutasi yang rendah sebenarnya merupakan tanda yang menjanjikan untuk menaklukkan virus ini. After an infection, our immune systems can recognize germs and destroy them more quickly if they infect us again, so they don't make us sick. Setelah diserang, sistem imun kita dapat mengenali kuman dan menghancurkan mereka lebih cepat saat kita diserang kembali, sehingga tidak sampai membuat kita sakit. The mutations can make a virus less recognizable to our immune system and therefore more difficult to fight off. Namun, mutasi dapat menyebabkan virus lebih sulit dikenali oleh sistem imun, sehingga lebih sulit untuk dilawan. They can also make antiviral drugs and vaccines less effective because they're tailored very specifically to a virus. Mutasi juga membuat obat antivirus dan vaksin kurang efektif karena antivirus dan vaksin ditujukan spesifik untuk satu jenis virus. That's why we need a new flu vaccine every year. The influenza virus mutates so quickly that new strains pop up constantly. Itu sebabnya kita perlu vaksin flu baru setiap tahun. Virus influenza bermutasi sangat cepat sehingga variasi baru terus bermunculan. The slower mutation rate of coronaviruses means our immune systems, drugs, and vaccines might be able to recognize them for longer after infection and therefore protect us better. Tingkat mutasi virus corona yang lebih rendah berarti sistem imun kita, obat-obatan, dan vaksin mungkin dapat mengenalinya lebih lama setelah terinfeksi sehingga dapat melindungi kita dengan baik. Still, we don't know how long our bodies remain immune to different coronaviruses. Kita tak tahu berapa lama tubuh akan tetap imun terhadap virus corona yang berbeda. There's never been an approved treatment or vaccine for a coronavirus. Belum pernah ada pengobatan atau vaksin yang disetujui untuk virus corona. We haven't focused on treating the ones that cause colds, and though scientists began developing treatments for SARS and MERS, the epidemics ended before those treatments completed clinical trials. Kita belum berfokus pada pengobatan virus yang menyebabkan salesma, dan meski para ahli mulai mengembangkan pengobatan untuk SARS dan MERS, epidemi telah berakhir sebelum pengobatan selesai diuji coba. As we continue to encroach on other animals' habitats,
Some scientists say a new coronavirus jumping to humans is inevitable. But if we investigate these unknowns, it doesn't have to be devastating. Saat kita terus melanggar batas habitat hewan lain, beberapa ilmuwan mengatakan perpindahan virus corona ke manusia tak bisa dielakkan. Tetapi jika kita terus menyelidikinya, ia tak mesti sampai menghancurkan. Students and teachers all over the world did that. Thank you for attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, Miss. This is the second project from me, and now I want to translate this video. How many of you can speak more than one language? Berapa banyak dari kalian yang bisa berbicara lebih dari satu bahasa? Now keep your hands up if you can speak more than two. Sekarang angkat tangan kalian jika kalian bisa berbicara lebih dari dua bahasa. Bagaimana kalau Very tidak? impressive. Benar, sangat mengesankan. But did you know that you actually could have easily learned 25 languages? Tapi tahukah kalian bahwa sebenarnya kalian bisa dengan mudah mempelajari 25 bahasa? It's true. This is a natural human phenomenon Memang benar bahwa ini adalah fenomena alami manusia that any normal child born anywhere in the world is capable of learning any language that he or she is exposed to. bahwa setiap anak normal yang lahir dimanapun di dunia ini mampu mempelajari bahasa apapun yang mereka pelajari. And did you know that the languages that your child is exposed to Dan kalian tahu bahwa yang dipelajari anak kalian sebelum usia 7 tahun, for the age of 7, which is also known as the critical age period, yang juga dikenal sebagai periode usia kritis, are the only languages that he or she will be exposed to later in life. adalah salah satunya bahasa yang akan mereka pelajari kemudian hari. Leonard Bloomfield said, the acquisition of a language is doubtless the greatest intellectual feat that any one of us has ever required to perform. Leonard Bloomfield berkata bahwa menguasai bahasa tidak dilakukan lagi adalah prestasi intelektual terbesar yang harus dimiliki oleh kita semua. So I asked myself and some others in the overseas student program here, why Jadi saya bertanya pada diri sendiri dan beberapa orang lain dalam program mahasiswa luar negeri di sini, do we learn languages? mengapa kita belajar bahasa terlebih dahulu? At first, we all learn language because we have to. As humans, Kita semua belajar bahasa karena kita harus melakukan sebagai manusia. we're designed to learn language just like we're designed to walk. Kita dirancang untuk belajar bahasa sama seperti kita dirancang untuk berjalan. Simply no preventing it. Tidak ada yang bisa mencegahnya, But then there's some of us who actually do it for fun. tapi ada sebagian dari kita yang melakukannya untuk bersenang-senang. You put in the effort, feeling wrong all the time. But we love it because the rewards are so great. Kita berjuang berusaha, merasa salah sepanjang waktu, tapi kita menyukainya karena imbalannya sangat besar. It's awesome to speak another language. Sungguh luar biasa untuk berbicara dalam bahasa lain, To carry it with you everywhere you go. untuk membawanya kemanapun Anda pergi, Travel and communicate with people in their native language. berpergian dan berkomunikasi dengan orang-orang dalam bahasa, Makes conversation so much more personal. membuat percakapan menjadi jauh lebih personal, And you actually get to enjoy more out of life. dan Anda benar-benar bisa lebih menikmati hidup. Because it gives you the opportunity to understand more. Karena memberi ada kesempatan untuk lebih memahami Music and movies and games from around the world. musik, film, dan permainan dari seluruh dunia. So I want to ask you another question. Jadi saya ingin bertanya satu pertanyaan lagi. I want you all to think about this. Dan saya ingin Anda semua memikirkan ini jika kita
started taking advantage of the amazing ability that children have to learn languages. And Jika kita mulai memanfaatkan kemampuan luar biasa yang dimiliki anak-anak untuk belajar bahasa, the plethora of free language learning tools we have in our dan banyak alat pembelajaran bahasa gratis yang kita miliki di perangkat kita saat ini. devices today, could we, by reducing language barriers, Dapatkah kita dengan mengurangi hambatan bahasa, mengurangi hambatan lain other barriers in society? dalam masyarakat? Which begs me to ask another question. Saya bertanya pertanyaan lain, apa sebenarnya hambatan bahasa? Exactly are language barriers, and what do they do? Dan apa fungsinya? I know what some of you are thinking. Saya tahu apa yang sebagian dari Anda pikirkan. You're at the dinner table, Anda berada di meja makan, and you're between your mother, who's Russian, dan berada di antara ibu Anda yang orang Rusia and your beautiful American girlfriend. dan pacar Amerika Anda yang cantik, and you're having a moment of realization that you've just hired yourself out as a translator.